Taimi ko ē naʻe ʻai ke fakahū e meʻa folau. Pea ko ʻeku lea eni naʻe fai, fakafetaʻi ki he ʻEiki, kuo ʻosi tali e meʻa folau ia. Kuo teʻeki ke fakahū ia. ʻAho ko ē naʻe fakahū ai. Naʻa ku talaange ki he ʻEiki, ʻoku ʻi ai hoʻo lelei lahi heʻeku moʻui. ʻOku fakaʻamu pē ke u aʻu ki ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai e kupu hoku fāmili, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mau kau fakataha he ʻalu ki hēvani. Ko e taumuʻa ia naʻe tuku ʻe he ʻEiki hoku laumālie ke u ʻiloʻi. Ko e ngāue mahuʻinga ke tau fai kāinga, ke tau ikunaʻi ha ngaahi laumālie. ʻAho pē, uike pē taha pea, uike taha pea, talaange tokotaha he meʻa folau. Talamai kuo ʻosi lava e meʻa folau, pea ʻoku multiple tautolu. Pea u talaange mālō ʻaupito. Pea u lotu, pea u talaange ki he ʻEiki, ʻEiki, ko e ngaahi laumālie ia ʻoku kei tangi au teʻeki ke nau moʻui kinautolu ia. Ko e taumuʻa ia ʻoku ʻi heni. Koeʻuhi ko hoku fāmili, mo e ngaahi kupu hoku fāmili, kuo ʻosi ʻiloʻi fakapapau ʻoku teʻeki ai ke tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Kāinga tui, tau feinga ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui, pea tau fononga ai ke fakamoʻui mai e ngaahi kupu hotau fāmili. Kāinga, ko e talaloto moʻui ki heʻeku moʻui. ʻOku ʻikai ke ngalo heʻeku moʻui e ʻaho naʻa ku tali ai ʻa Sīsū, pea fanauʻi foʻou, pea u papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e ʻaho 20 ʻo Nōvema, 2013. Naʻe fai pē fononga ia kāinga ka naʻe teʻeki ai ke fakapapauʻi e moʻui ia. Kuo tohi he tohi ʻo e moʻui. Ka ko e ʻaho ko eni ʻoku ʻikai ngalo heʻeku moʻui ʻa e ʻaho naʻa ku fanauʻi foʻou ai. ʻA e ʻaho naʻe maʻu ai hoku mataʻitohi. Kāinga, ko hoku mataʻitohi ko e BA. Ko e born again. Tuʻunga mālohi ki hoku laumālie.